Tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer ghaqdoer doerlar-eu gardzaq garkawv jav maer laf laer nar khawf, garkawv heukawv nar-aq, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr zapuq-eu ghaq zawduq baw mae. คำว่าเหนื่อยในชีวิตคน มันก็มีกันทุกคนนี่แหละ เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ทุกวันเนี้ย มันก็มีปัญหาหลายๆ อย่างที่เราได้เจอ Ghaqdoer doerlar-eu gardzaq garkawv, tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer zatanq puq-eu ghawqmya jeq ghawqmya kawv jav. Aernar yawduq baw-eu aqdui ha-eu daefzir lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq garkawv heu-anr zatanq puq-eu zawduq baw nae maqtsaev dzeur nya-eu khawf zawduq baw mae. Aernar teumirnae, garkawv heu-aq, aqdui ha-anr tanqpuq le-eu teu laqkhaq caer-eu jeq taef-aer maqjav ya. Uqduq nar-eu deuq khawf jav-awr, puqle ngae tiqjawr guvlar paq-aer ghae-eu, ghaq baqlar paq-aer ghae-eu garkawv deuq khawf jav mae. Aernar teumirnae, aqdui ha daefzir heu ghawqmya pov ghaq baq-awr nae coqdzer-eu yawmyaq mae tsawrhaqzaq gardzaq garkawv deuq-anr tanqpuq ngae. ชีวิตเรา เวลาเราได้เจอปัญหาหลายๆ อย่างเข้ามาในชีวิต แล้วก็ทำตัวไม่ถูก แล้วก็มันมองไม่ออกว่าในอนาคตมาเป็นยังไง เพราะว่าปัญหาของชีวิตที่เข้ามา มันไม่มีทางออกแบบเหมือนมืดมิดใน ไม่เห็นช่องทางในอนาคตอะไรอย่างเนี้ย ก็ชีวิตแต่ละคนมันก็เจอ ทุกคนมันไม่สามารถหนีพ้นได้กับปัญหาในชีวิตที่เข้ามา ไม่ใช่แต่เราหรอก เพราะบางคนล้มเหลว บางคนท้อใจ บางคนเหนื่อย บางคนไม่อยากไปต่อ เพราะมีปัญหาหลายๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิต เพราะว่าปัญหาแต่ละปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนั้น มันมีหลายๆ อย่างที่ทำให้เราท้อ ทำให้เราเหนื่อยใจ ทำให้เรากลัวอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยบางคนไม่คิดจะอยากไปต่อในชีวิต บางคนไม่มีทางออกเลย มันมืดไปหมด ไม่มีช่องทางในอนาคตอะไรอย่างเนี้ย แต่ละครอบครัวมันก็ปัญหามันก็มี แต่เวลาได้เจอมันแตกต่างออกไปอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยชีวิตคนเรามันก็ท้อกับปัญหา เหนื่อยกับปัญหานะคะ มันมีหลายๆ วิธีเลยที่ชีวิตคนเราได้เจอ แต่ฉันอยากจะหนุนใจและอยากจะให้กำลังใจกับทุกคนว่า เราเจอปัญหาอะไรก็ตาม เราอะท้อไม่ได้ ให้กำลังใจตัวเองและเดินต่ออะไรอย่างเนี้ย มันคือสำคัญ เวลาคนหนึ่งคนที่เจอปัญหาแล้วมันจมปัญหาอยู่นั่น อย่าไปซ้ำเติมกับเขา อย่าไปซ้ำเติมกับตัวเองอะไรอย่างเนี้ย เพราะว่าถ้าเราไปซ้ำเติม และถ้าเราไปดูถูก หรือว่าไปต่อโต้ ไปว่าเขาว่านู่นนี่นั่น เขาก็ไม่มีแรงจะเดินต่อไปอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าชีวิตแต่ละคนมันก็แตกต่างออกไป มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากให้กำลังใจเยอะๆ กับตัวเองและคนรอบข้างนะคะ Gardzaq garkawv puqle ngae tiqjawr lawq ngar aernaeq mawf-eu nar, aqdui ha gardzaq garkawv heulof-aer pyeuflar-awr nae heulof-aer puqle-eu mirnae, tsawrhaqzaq daefzir-anr heugar ghaq bif-eu loq nya arlawr. Ghaq bif-awr nae gheutur naeq-eu arlawr, gheutur naeq-awr nae dzardoer-eu maqngeur-eu, daeqtsoq-eu maqngeur-eu, gheutur naeq-awr ghaq bif-awr nae bican davlef-eu loq nya arlawr. Aqyawf gardzaq garkawv lafkhoer tanqpuq-awr nae keuvle-awr ngae, aqyawf garkawv khoerkawv lafkhoer shaqluf-awr zanqluf ngae tiqjawr, ghaq bif-eu tsawrhaq-anr lof-awr, gheutur naeq-eu tsawrhaq-anr lof-awr nae ghaq bifnaeq-awr bi le pav-eu cawba-eu heudeuq heudeuq-anr lof-a lawr. Aernar teumirnae tsawrhaqzaq-eu daefzir nar-aq, gardzaq garkawv puq le ngae, garkawv heudeuq-anr yamawr ngae, cawba-eu tsawrhaq-anr, gheutur naeq-eu tsawrhaq-anr, ghaq bifnaeq-eu tsawrhaq-anr lof-a lawr. Aernar teumirnae yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gardzaq garkawv-anr tanqpuq-anr nae shaqluf ngae, maqbi samr teu mawfnya aermawf nar-aq, lafnoer toeq-awr nae maqbi ja doer maqbi daeqcoq mawfnya arlawr. Cawqtoeq ir mirhaq lo pov-awr ma nar nar mirmanq nae par nawq-eu laer aer-eu lof-aer durni, heulof-aer maqpar bi ghae mawf ni, ghaq bibif mawf nya yawkhav khav-aer lawr. Aernar teumirnae ngar aermawf-eu nar-aq, aqjeq par aermawf nga laer nar-aq, gardzaq garkawv nar-aq, yawqghaq navluf daefzir-anr jav nga arlawq. Aernar teumirnae aqdui ha gardzaq garkawv puq le ngae tiqjawr aqyawf nar-aq, ghaq maqanr ni shaqluf nga khoer gardzaq garkawv tanqpuq khoerghaq lawr. Aernar teumirnae ghaq maqanr ni shaqluf mir-aer aqdui ha byaerdzoer byaertaw jawr-eu tsawrhaq aqyawf-anr par daeq coq, aqyawf-anr par dzardoer, aqyawf-anr lafnoer par toeq, aqyawf-anr par daeq par ngaeq nar khawf ni, aqgeu jeq pyeuflar nga laer nar-aq, aqyawf ghaq maqanr mir maqanr laer, garkawv khoerkawv-anr nae maqpar le pav nyani pyeuf-ir-awr aqyawf daefzir khawf ni cawv-ir nga laer nae mawf mir-a. Nar teumirnae aqyaer huiq-eu nar-aq, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq heu tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae bi laedzae mawf mir-a arlawq de. Nar teumirnae ngar aermawf-eu nar-aq, yawqghaq navluf daefzir-anr khawf, ngaq nae ngaeq-eu heu ghaq pyeuf-awr nae guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma de.